Si Melody, tawagin si Melody. Tawagin mo! Melody. Tawagin mo! Melody! Melody! Wala pa si Negra? Hindi na si Dodi. Doon, lagay mo yung gamit mo doon. Yung pantay, ayos mo ha. Dodi? Dodi yun? Tawagin mo nga. Tawagin mo. Melody! Si Camille. Sa si Camille. Si Camille. Camille! Sa si Camille. Sa si Camille. Pato. Camille! Camille! May L naman pala eh. Unti-unti naman doon nakatututoy. Camille! Tawagin mo nga si Camille. Tawagin mo si Camille. Ano daw po? Ano naman daw po? Bola yun. Tawagin mo si Camille. Bola yun. Ate! Tawagin mo si Camille. Just away. Eh, si Camille oh. Si Camille oh. Tawagin mo, dali. Camille! Tawagin mo, Camille! Camille! Ay, si! Tawag pa. May binibigay si tatay. Camille! Tawag ba't ako wala? Bakit? Bata ka? Kasi ako, ganito lang oh. Huh? Thank you. Salamat. Tama, dali. Sabihin mo pala, salamat. Dali na, salamat pala. Kiss daw tita Tess. Na, tates. Ika daw, tates. Ika daw si tates. Di ka tawag ka ni tita. Penge! Penge! Tango kay Melody ka isa. Nico! Penge! Ayan o, ayan o, dami. Ay, dami. Dami? Dami ba? Dami? Bike. Yan. Sarap yan, sarap. Penge. Penge. Camille yan. Ay, ayoko yan. Sasayo na nga, ihati tayo doon.